Ready for the interview, students? Yes sir. ನಿಖಲ್ನ C V ತೋಜಾಲೆ. ಚಿಕ್ಕು, ಈ ಬರ್ತ್ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಅಂತೀನ? ಸರ್, ಎನ್ನೆಲ್ಲ ಫೈಲ್ ಇಜ್ಜಾಂಡು, ಸೊ ಏನ್ ಅವ್ವೇ ಕಣ ಇದ್ದೀನಿ ಸರ್. ಓಕೆ, ಶ್ರಾವ್ಯ, ಇರೆಗೆ ಪರ್ಸೆಂಟೇಜ್ ಬರ್ತೀನಿ? 93. Okay, good. Topper student, huh? First bench? Yes sir. Okay, good. Chikku, ಇರ್ನ ಎತ್ಬತ್ತೀನಿ percentage? Sir, 39, sir. Back bench student. ಇತ್ತೆ ಎಂಕ್ ಒರೆಡ್ ಪೋಯರ್ ಉಂಡು. ಸೊ ಯಾನ್ ನಿಕ್ಲೆಗ್ ರಡ್ಡೇ ಕ್ವಶನ್ಸ್ ಕೇನ್ವೆ. ಯಾನ್ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಒರೇಕ್ ಮಾತ ಜಾಬ್ ಆಪರ್ಚುನಿಟಿ ಉಪ್ಪುನಿ. So let's see. ಇದು ಎನ್ ಕೆ ಬೇಳೆ. First question: what is the unit of power? Sir, sir. What? Correct answer, Chiku. Very good. Okay, so I'll ask you go next, second question. What is the unit of resistance? Sir, sir. Very good, Chiku. You got the job. This is why